Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseeres me vaatame veel ühte temaatikat, mis on ühine kõikidele Revit platformidele ja nimelt me räägime spetsitabelitest. Kuna Revit on parameetrilise modelleerimise tarkvara, siis parameetrilise mudeli spetsifikatsioonid pakuvad meile kõige ehedamat tagasisidet mudelis olevate andmete kohta. Revit tarkvaraga on sul võimalik luua spetsitabelid, mis ei ole kasulikud mitte ainult konstruktsiooni dokumentide tarvis, aga ka andmete haldamise, objekti järgimise ja isegi disaini otsuste vastuvõtul abiks. Mudeli ehitamise käigus saad sa seda vaadata erinevate vaatenurkade alt. Spetsivaated on ka lihtsalt kui vaated mudelist, kuid selle asemel, et me vaatame mudeli elemente, mis siis disaini esitavad, spetsid võimaldavad meil vaadata lihtsalt komponentide kohta käivaid andmeid ja seda siis organiseeritud ja lihtsalt hallatavas formaadis. Spetsitabelite kasutamine andmete halduses võimaldab meil tõsta efektiivsust, täpsust, koordineeritavust meie Reviti projekti sees. Läbi spetsitabelite on sul võimalik mis tahes objekti parameetrit muuta ilma, et sa seda objekti peaksid mudelis endas valima. Revit spetsitabelid pakuvad sulle ka täpset elementide kokku lugemise omadust ja seda siis lähtuvalt palju sul neid mingis projektis kasutusel on. Objektide haldus ja järgimine võimaldab aga sul läbi viia maksumuse hinnanguid, analüüse või siis teostada näiteks materjalide kalkulatsioone. Läbi kõige selle lisainfo, mis sa spetsitabelis saad, aitab sul paremini vastu võtta otsuseid, mis mõjutavad enne kõike maksumust ning samas ka teostatavust. Selles videoseerias sa õpid tegema järgmist. Kasutad Reviti töövahendeid selleks, et defineerida spetsitabeleid ja nende käitumist. Kannad spetsitabelisse erinevaid komponente, lood spetsitabeleid disainist ja erinevatest analüüsidest lähtuvalt ning vaatad ka projekti haldusest lähtuvalt spetsivaateid ning lehti. Kuidas siis spetsifikatsioone Revitis defineeritakse? Revit pakub väga erinevaid spetsifikatsioonide tegemise töövahendeid, mis aitavad sul lihtsamini teostada projektist väljavõtteid. Spetsitabeleid saab luua ning kasutada mis tahes Reviti projektis ja seeläbi ühtlustada konstruktsioonidokumentide esitust ja mõistagi ka andmete haldust mingite määratud objektide lõikes. Ehkki spetsitabeleid on väga erinevaid liike ja seda siis lähtuvalt nende kasutusest ja objektidest endist, töövahendid, mida sa kasutad spetsitabelite loomiseks, on ühetaolised. Ja seda sõltumata sellest, mida sa spetsitabelisse kandma hakkad. Kuna spetsitabelid on põhimõtteliselt vaated sinu mudelist, siis leiad sa need töövahendid paanilt View ja Schedules. Kui klikkida nupul Schedules, siis kuvatakse sulle erinevad spetsitabelite alamliigid, mida sul on võimalik Revitis teha. Kui sa näiteks valid View List või Sheet List, siis viiakse sind otsemaid View List või Sheet List omaduste dialoogi. Näiteks klikin View List ja kuvatakse meile siis View List Properties dialoog. Ja siin siis saad asuda looma spetsitabelit. Klikkides aga Schedule Quantities või Material Takeoff, siis siin kõigepealt küsitakse sinu käest objektide kategooriat, mille kohta sa soovid spetsifikatsiooni koostada. Valides aga Note Block sätte, kuvatakse sulle dialoog, kus sa saad valida endale meelepärase annotatsiooni perekonna, mille kohta soovid spetsitabelit. Dialoogis New Schedule, koht, kus sa siis peaksid valima objektide kategooria. Siin sa saad lisaks määrata, kas sa lood spetsitabeli ehituskomponentide või spetsifikatsiooni märgi kohta. Selleks on sul siis vastavad valikud Schedule Building Components või Schedule Keys. Lisaks on sul võimalik märkida ära ka projekti staadium, phase. Projekti staadium on väga oluline omadus spetsitabelites, kuna selle valimisel näidatakse spetsitabelis ainult neid objekte, mis siis sellesse staadiumisse kuuluvad. Spetsitabeli nimetus, mida vaikimisi pakutakse, sõltub sinu poolt teostatud valikutest. Ühelt poolt siis kategooria ja teiselt poolt tüüp, aga sul on mõistagi see võimalus endal ära muuta ja see nimetus, mille sa siin annad, kuvatakse siis ka projekti brauseris vastavas sektsioonis. No näiteks kui sinu projekti standard ütleb, et sinu spetsitabeli nimetus peab olema suurte tähtedega, siis sa pead selle ümber trükkima isegi juhul, kui ta tegelikult on õigesti kirjutatud, ehk siis sõnad on õiges järjestuses. Jällegi tuleb rõhutada ka seda, et vaikimisi näed sa kategooriate nimekirjas ainult sinu poolt kasutatava Reviti platvormi kategooriaid. Kui sa soovid aga näha ka teiste platvormide, antud juhul siis Revit Architecture ja Revit Structure kategooriaid, siis klikid sa kastis Show Categories from All Disciplines. Tegemist on siis sarnase omadusega, mida me oleme näinud ka
Visibility Graphics Overrides dialoogis. Ning olles selle valinud, on sul võimalik luua ka spetsi tabeleid nende kategooriate kohta, mis siis nimetatud tarkvarades eksisteerivad. Sul on võimalus spetsifikatsioone luua ka selliselt, et nad kaasavad lingitud objekte. No näiteks ka selles projektis, mida ma siin näen, MEPI pool on mul lingitud. Üheks võimaluseks on sul luua veel ka multi-category spetsifikatsioon. Seda tüüpi spetsifikatsiooni kasutatakse objektidele, mis asuvad erinevates kategooriates, kuid omavad ühiseid parameetreid. Sel näiteks võiks olla materjal, soov kuvada ühes tabelis kõikide erinevate kategooriate objektid, mis sisaldavad siis materjali parameetrit või viimistlusparameetrit ja see läbi lihtsamini teha maksumusanalüüsi mingi konkreetse viimistlusmaterjali lõikes. Peale seda, kui sa oled paika pannud põhiseaded ja valinud siis ka kategooria, võid sa klikkida OK. Nüüd kuvatakse sulle spetsi tabeli omadused, schedule properties. Pane tähele, et selles dialoogis on sul mitu erinevat paani, fields, filter, sorting, grouping, formatting, appearance ja embed schedule. Kõik need paanid võimaldavad sul defineerida spetsi tabeli esitust ja käitumist. Just siis, kui sa oled valinud spetsi tabeli kategooriaks ruumobjekti, space või room, siis kuvatakse ka veel lisapaani embed schedule, mida muidu ei näidata. Esialgu on soovitav, et spetsi tabeli paanid käia läbi järjekorras. No näiteks kaks esimest paani võimaldavad sul määrata seda infot, mida sa soovid spetsi tabelis kuvada. Samas kui kolm järgmist, sorting, formatting, appearance, võimaldavad sul määrata, kuidas seda infot esitatakse ja ka spetsi tabeli välimust ennast, kui see lisatakse paberilehele. Räägime kõigepealt siis lähemalt paanist Fields. Fields paan sisaldab töövahendid selleks, et valida oma spetsi tabeli tarvis, mida kuvama hakatakse. Algvaade, kui sa ei ole veel midagi valinud, on siis hetkel siin ka meil näha. Kastike dialoogi all vasakus nurgas võimaldab sul lisada infot ka lingitud failidest, include elements in linked files. Veerg available fields võimaldab aga sul valida parameetreid, mida selle konkreetse sinu poolt valitud kategooria lõikes saab valida spetsi tabelisse. Nupud edit ja delete on aktiivsed vaid siis, kui sa kasutad projekti või jagatud parameetreid, mille sa oled eelnevalt loonud. Vaid projekti parameetreid, mis pole jagatud parameetrid, on kustutatavad. Kuna Revitis on objektid omavahel seotud parameetritega ja parameetrid omakorda seotud spetsifikatsioonidega, siis andmestik Reviti spetsi tabelis on üks ja see sama. Seda mõistet me tunnemegi Revitis kahepoolse seotavusega, ingliskeeles siis bidirectional associativity. Ja sestap me oleme ka eelnevates videotes rääkinud üsna pikalt ja laialt parameetritest, sest enne kui me asume spetsi tabeleid looma, meil peab see info olema, mis asi on parameetri ja kuidas erinevaid parameetrid saame luua. Juhul kui sa ei ole vaadanud parameetreid käsitlevaid videoid, siis nüüd on see õige koht seda teha. Ja mõistagi tule siis pärast poole tagasi ja jätka spetsi tabeli video vaatamist. Dialoogi all osas leiad ka ühe hüpikmenüü, kus sa saad valida teise kategooria ja sellest lähtuvalt muutub siis ka parameetrite valik. Selline valik on enne kõike abiks siis, kui me kasutame ruumobjekte, kas siis MEPis kui spaces või arhitektuuris kui ruum, kuna need kaks objekti on lihtsalt põhimõtteliselt ühed ja samad. No näiteks, kui sa oled loomas spetsifikatsiooni tabelit küttevent objektide lõikes, siis sa siit hüpikmenüüst ei saa valida näiteks valgusteid. Selleks, et paika panna spetsi tabeli veerud, valid sa siit vasakult tulbast endale meelepärased parameetrid ja seejärel klikid nupul Add. See lisab sinu poolt valitud parameetri parempoolsesse tulpa. Iga sinu poolt lisatud parameeter moodustab spetsi tabelis omaette veeru. Ja see järjekord, mida me näeme siin tulbas, hakkab siis kulgema vasakult paremale. Samas on sul võimalus muuta nende veergude järjekorda kasutades nuppe Move Up või siis Move Down, sõltuvalt sellest, mitu veergu on sul siia tekitatud ja millise oled just parasjagu valinud. Nupp Remove võimaldab sulle ka olemasolevat või siis lisatud parameetrit eemaldada. Pane tähele, et tegemist ei ole siiski parameetri kustutamisega. Näiteks, kui sa kasutad Delete-nuppu, siis see eemaldab sinu projektist nii valitud parameetri kui ka sellega seotud objekti. Juhul kui sa soovid spetsifikatsiooni kanda ka infot mingi valitud kategooria kohta, aga seda parameetrit ei eksisteeri, siis sa saad klikkida nupul Add Parameter. Kuvatakse dialoog Parameter Properties, kus sa saad valida parameetri tüübi ja selle omadused. Kas dialoogi allosas Add to all elements in the category on vaikimisi valitud. Ja see on halliks tehtud sellepärast, et kindlustada,
parameetri lisamine kõikidele sinu poolt valitud kategooria objektidele, mida sa spetsifikatsiooni kannad. Peale parameetri loomist selles dialoogis lisatakse see automaatselt sinu spetsitabelile. Revit spetsifikatsioonid võimaldavad sul läbi viia arvutusi nende andmetega, mida sa oled parasjagu spetsitabelisse kannud. See info kuvatakse unikaalse veeruna vastavas spetsitabelis. Kui sa soovid arvutusliku veergu lisada, siis sa kasutad selleks nuppu Calculated Value, mille leiad jällegi spetsi tabeli loomise keskend. Kindlasti tasub anda sellele arvutatavale väärtusele mingi iseloomulik nimetus, name kastis, ja seejärel saad kasutada formula kasti, kus saad luua valemi, lähtuvalt siis valitud parameetritest, et arvutada mingi uus väärtus. Kuid lisaks valemile on sul võimalik kasutada ka protsendilist väärtust, percentage. Protsendiline väärtus esitab sulle mingi spetsiifilise parameetri osa tervikust. Näiteks, kui ma panen parameetri nimeks pindala osakaal ja mind huvitab just siis pindala konkreetse objekti juures ja kogu projekti pindala väärtusest, grand total, okei, okay, ja klikin korraks okei, okay, siis luuakse mulle spetsitabel ja ma näen siin nüüd arvutusliku parameetrina tulpa pindala osakaal, mis siis näitab mulle protsendilise väärtusena, kui palju moodustab mingisugune ruumi pindala selle projekti või hoone kogupõranda pindalast. Lähen tagasi spetsitabeli redigeerimise dialoogi, valides Properties aknas, Fields ja Edit. Kui sa lood arvutuslikku väärtust Calculated Value, mis baseerub siis mingil valemil, siis on väga oluline, et sa kasutad õiget discipline, ja tüüpi, type, sest näiteks kui sa peaksid valima siin omavahel mitte sobivad sätted, kus siis ühikud omavahel ei klapi, kuvab Revit sulle vea teate. On veel kord oluline mainida, mida me oleme rääkinud ka parameetrite videos, et Revitis on vahe, kas sa kirjutad parameetri nimeks näiteks pindala väikese tähega või suure tähega. Sellest lähtuvalt, kui sa koostad näiteks valemit, siis on ka siin vahe, kas selle parameetri nimi hakkab suure tähega või väikse tähega. See pole eriti hoolas parameetrite nimetamisel ja viitamisel erinevates valemites. Valemi kasti paremas servas sa näed ka nuppu, millel on siis kolm täpikest, ja kui selle klikkida, siis võimaldab see sul valida dialoogist juba lisatud parameeter sinu spetsitabelist, mistõttu arvutuslikku parameetrit on mugav lisada siis, kui sul on juba ülejäänud põhiparameetrid Available Fields sektsioonist lisatud hetkel cancel. Nii et nagu me nägime, kui me lisame mingi arvutusliku parameetri, kuvatakse see ka Scheduled Fields nimekirjas. Juhul kui sa kasutad nüüd arvutusliku parameetri juures nuppu Remove, eemaldatakse see väärtus spetsitabelist ja lisaks sellele ka projektist. Arvutusliku parameetri juures saad sa kasutada väga keerukaid valemeid ja mõnda me nägime neist ka parameetrite videos. Näiteks, kui me soovime mingit lihtsat arvutust läbi viia, ma lisan spetsitabelisse ka ruumobjekti mahu, volume. Ja lihtsa arvutusliku parameetrina Calculated Value võin ma seejärel leida ruumi kõrgus ja see on siis kui formula lahtris volume, okei, okay, jagatud area, okei. Okay. Ja tüübiks valin ma sellisel juhul mõistagi lengths. See valem töötab seetõttu, et ruumobjektid kui space objektid on limiteeritud selle ruumobjekti ülemise korruse poolt, samas kui vahelae objektid on seadistatud jällegi ruumi perimeetri järgi ning seeläbi me saamegi arvutada ruumobjektide mahu. Klikkides OK ja seejärel jälle OK. Me näeme hetkel siin väärtust not computed, kuid see on tingitud sellest, et hetkel vaikimisi Revit projektis meil mahtu lihtsalt ei arvutata. Et seda siiski teha, lähen ma Analyze paani peale, klikin Spaces and Zones vastaval dialoogil ja ütlen, et arvutatakse nii ruumide pindalad areas kui ka mahud volumes. Ja seejärel OK. Mis järel näen ma ruumobjekti mahtu ja ka arvutuslikku parameetrit ruumi kõrgust. Nüüd, kus me oleme spetsitabeli veerud loonud, me liigume järgmise paani peale, milleks on filter. Filter paan, nii nagu ka nimetus ütleb, võimaldab sul välja filtreerida need elementid, mida sa ei soovi spetsitabelis kuvada. Seetõttu on sul võimalik määrata siin mingi parameetri kriteerium, mis peab olema täidetud selleks, et ta näiteks spetsitabelis kuvatakse. See säte on spetsitabelite loomise juures eriti oluline olukorras, kus sul on väga palju erinevaid unikaalseid elementide tüüpe. No näiteks jällegi küttevent, seadmed või kategooria. Kui sa näiteks tahad luua pumpade spetsifikatsiooni, siis sa pead kasutama spetsitabeli kategooriana mechanical
Medical Equipment. Kuid kui sa ei kasuta näiteks filtrit, siis kuvab sulle spetsi tabel kõik mehaanika seadmete objektid spetsi tabelis. Nagu sa näed ka sellest dialoogist, sul on võimalus filtrit seadistada neljal erineval tasemel. 1, 2, 3 ja 4. Selleks aga, et sa saaksid mingi tingimuse paika panna, peab see parameeter su spetsi tabelis eksisteerima. Kui sa peaksid aga soovima kasutada filtrit mingi parameetri kaudu, aga seda parameetrit sa spetsi tabelis näidata ei soovi, siis on sul võimalus see parameeter ära peita. Eksisteerivad mõned parameetrid, nagu näiteks cost, family ja type, mille puhul sa ei saa tingimusi lisada. Analoogset näidet me vaatasime videoseerias parameetrid, kus meil olid erinevad mehaanikaseadmed ja kindlatel mehaanikaseadmetel kasutasime siis spetsi tüübi parameetrit ja seerel saame kasutada siis filtrit selleks, et spetsi tabel kuvaks ainult konkreetse kirjega või infoga objektid. Pane tähele, et filtri alamseaded, mida sa saad valida, on väga erinevad ja see võimaldab sul luua väga keerukaid filtrite süsteeme oma spetsi tabelitele. Ja kindlasti tasub ka rõhutada seda, et ehkki sa lood selle spetsi tabeli hetkel kehtiva mudeli tarvis, siis nii pea kui mudelisse tuleb uusi objekte, kas siis lingitult või sa lisad selle oma peamudelisse, siis nii pea kui see lisatav objekt kattub filtri tingimustega, kuvatakse ka see uues spetsi tabelis. Kuid märkuse korras olgu öeldud, et selleks, et filter kehtiks, tuleb veenduda, et talle oleks lisatud see vastav parameeter, mille järgi filtreeritakse. Sellega me kindlustame, et me näeme ikkagi seda, mida me soovime. Nagu varem sai mainitud, siis spetsi tabeli filtreerimise juures on võimalus eristada ka projekti staadiumit. Seega näiteks, kui sa soovid kuvada spetsi tabelit vaid uute lisatavate objektide kohta ja staadium on seega näiteks uus ehitis või new construction, siis vaadetelt, mis selle new construction alla ei kuulu, sealt ka objekte spetsi tabelisse ei lisata. Nüüd järgmine paan on sorting grouping. Läbi selle paani saad sa määrata, kuidas sinu spetsi tabel järjestab sinna lisatud objekte. Jällegi saad sa lisada siin neli erinevat gruppi sorteerimist ja igale grupile saad määrata ka päise ja jaluse, hiide ja foote. Jällegi sorteerimist on võimalik teostada läbi nende parameetrite, mis on sinu spetsi tabelis ja kui sa kasutad sorteerimist mingi kindla parameetri lõikes, siis kuvatakse selle spetsi tabelis kõiki objekte, mis seda sama väärtust omavad ühes koos või järjekorras. Näiteks ma võin teostada siin pindala järgi sorteerimise ja ascending ehk siis kasvavas järjekorras. Okei, ja järjestatakse siis vastavalt see spetsi tabel ümber. Vaikimisi näitab spetsi tabel alati igat objekti omaette reaal. Kui sa soovid aga objekte, mis omavad ühiseid parameetreid kokku võtta ja näidata neid siis koondarvuna, siis sa kasutad siin sorting grouping dialoogi all vasakus nurgas olevat vastikest itemize every instance. Ehk vaikimisi on see valitud, kui see linnukega ära võtta, siis sellisel juhul sarnaste omadustega objektid loetakse kokku. Kui sa kasutad aga kastikest grand totals, siis on võimalik saada sul kogu arv. Näiteks kui ma klikin nüüd OK, siis ma näen, et kokku on mul ruumobjekte 51, aga hetkel ma ei näe, et mingit objekti oleks kokku võetud ja no ruumobjektid juures on seda ka raske teha, sest pindlad on ju erinevad, siis siiski ma näen kogu arvu siin alumises sektsioonis. Näiteks kui ma vaatan mehaanika seadmete tabelit, võtan siin sorting and grouping, seejärel ütlen, et sort by näiteks family, ascending, lisan ka grand totals rea ja võtan ära linnukse itemize every instance, seejärel OK, siis ma näen, et mul koondatakse kokku nüüd sarnased mehaanika valdkonna seadmed, kuid ma ei näe nende arvu. Selleks sorting grouping ja lisan vastava veeru count add. Okei, nüüd on mul näha count veerus, palju mul sarnaseid objekte on. Sorting grouping dialoog võimaldab mul kogu arvu arvutada väga erinevalt. Ma võin kasutada ka sorteerimise juures veel lisaks järgmist gruppi sorteerimist, näiteks type mark, jällegi ascending ja seejärel OK. Nüüd ma näen, et osad eelnevad elementid lahutati erinevate ridade peale sellepärast, et leiti erinevused parameetrite lõikes. Nüüd järgmine paan on formatting. Siin paani peal me saame määrata, kuidas andmestiku spetsi tabelis näidatakse. Igat spetsi tabeli parameetrit kuvatakse esmalt vasakus veerus, fields. Kui sa valitsid mõne parameetri, saad sa sellele lisada teatud seadeid siin paremas sektsioonis. Sul on võimalik neid seadeid korraga rakendada ka mitmele parameetrile. Esmalt siis
järjekorras. Heading võimaldab sul ära muuta veeru pealkirja. Veeru pealkirja nimetus ei mõjuta parameetrit ennast. Ehk siis ma võin lihtsalt kirjutada siia näiteks eestikeelse nimetuse, seejärel klikkida OK ja mitte midagi peale pealkirja ei muutu minu spetsi tabelis. Võtan uuesti formatting. Kui sa peaksid soovima ka kasutada suur tähti veeru pealkirjades, siis sa pead selle terve nimetuse jällegi tervenisti ümber trükkima. Lisaks sellele on sul võimalik siin formatting paani peal öelda, kas pealkirja näidatakse horisontaalselt või vertikaalselt ja kas seda joondatakse vasakule, keskele või paremale, left, center, right. Sõltuvalt parameetri tüübist on lisaks veel saadaval ka field formatting seaded. Field format nupp on aktiivne siis, kui sa valid parameetri, mis on mingi mõõt. Näiteks ma lähen korra siit kanceliga välja, võtan uuesti space schedule ja siin formatting, siis kuna pindala on mõõt, area, siis on mul aktiivne field format. Klikin nupul ja siin dialoogis saan määrata projekti seadetest erineva ühiku, milles siis minu parameetrit kuvatakse, units, ja lisaks sellele ka ümardamise reeglid. Lisaks sellele saad sa määrata, kas näidatakse ka ühikut ja kas näiteks nullide jada eemaldatakse, kui neid peaks eksisteerima, suppress trailing zeros. Nii et näiteks, kui sinu veeru pealkiri kuvab juba ühikut, siis ei ole mõtet parameetri nimetuses enam ühikut kasutada, nii et emba kumba siis, siit cancel. Nupp conditional format võimaldab sul lahtri taustavärvi muuta lähtuvalt mingist tingimusest. Näiteks, kui ma soovin leida ruumobjekte, mille pindalad on vahemikus 5 ja 15 ruutmeetrit ja soovin värvida neid näiteks punaseks, okei, ja siin veel kord okei ja veel kord okei, siis ma näen, et spetsi tabel kuvab mulle nüüd vastavad read punastena. Me näeme, et siin on võimalik valida erinevaid testmeetodeid või siis kontrollmeetodeid. Näen kanceliga välja. Eelnevalt sai räägitud, et sorting grouping paan võimaldab meil valida grand totals seade. Kui sa soovid aga kuvada üksikute veergude summaarsed väärtuseid, siis sa pead valima vastava parameetri juures calculate totals. Oluline on märkida, et selleks, et sa seda väärtust nägema hakkad, peab sorting grouping paani peal olema sisse lülitatud ka grand totals. Klikides seejärel OK, ma näen ühe konkreetse veeru summaarset väärtust. Mõnel juhul vajad sa mingid parameetrid selleks, et teosta mingid arvutusi ja võib-olla ka läbi selle parameetri esitada mingisuguseid tingimusi või kontrolle, kuid oma spetsi tabelis sa seda näidata ei soovi. Selle jaoks ongi väli hidden field ja on võimalik siis valida parameeter ja seejärel öelda hidden field, okei, ja seda veergu ei näidata. Ja alati võid sa oma spetsi tabelisse lisada kõik vajalikud veerud ja alles siis, kui spetsi tabelit hakatakse paberi peale lisama, siis sa võid ebaolulised veerud lihtsalt peita läbi hidden field valiku. Järgmine paan on appearance. Appearance paan määrab spetsi tabeli seaded just selle tarvis, kui spetsi tabel paigutatakse lehele. Näiteks saad sa valida spetsi tabeli lahtrite eraldusjooned, grid lines, ja ka välimise perimeetri, outline. Ja nende juures saad sa valida mis tahes joonetüübi, mis su projektis eksisteerib vastavast tüübikmenüüst. Kui sa aga ei vali näiteks outline juures joonetüüpi, siis kasutatakse seda sama sätet, mida ka grid lines juures. Sul on võimalus neid jooni omaette seadistada ka päise ja jaluse ja vaheridade tarvis. Grid in hide, foot, spaces. Vaikimisi on teostatud valik blank row before data, mis lisab siis ühe tühja rea päise ja andmete vahele. Kui see ei ole stiil, mida sa tavaliselt spetsi tabelite juures kasutad, siis sa pead alati selle linnukese siit välja võtma. Lisaks sellel on siin paanil leitavad ka seaded teksti tarvis, mida siis spetsi tabel kasutab. Näiteks teksti font ja teksti kõrgus ja seda siis sõltuvalt, kas on seadistatud pealkirjade juures hiidetekst või sisuosas bodytekst. Pealkirjade osa rakendub kõikidele pealkirjadele, alampealkirjadele ning ka spetsi tabeli üldpealkirjale. Sellega oleme läbi vaadanud põhiseaded spetsi tabeli redigeerimiseks ja esitamiseks. Klikkides OK, me näeme siis redigeeritud tabeli esitust ja see spetsi tabel kuvatakse siis projekti brauseris ka Schedule Quantities sektsioonis. Kui spetsi tabel on aktiivne, siis on ta jällegi tumedamas trükis. Spetsi tabelit saab väga mugavalt redigeerida läbi properties akna. Kui spetsi tabeli vaade on siin aktiivne, siis on võimalik ase sektsioonis valida koheselt vastav paan, mille juures soovitud muudatus siis teha. Näiteks klikides Fields Edit avab meile Schedule Properties dialoogi paanilt Fields, Cancel, samas kui Formatting ja Edit avab meil selle sama spetsi tabeli seadistuse Formatting paani pealt.
Mitte miski ei keela meil liikumast erinevate paanide vahel, kui me oleme kogemata näiteks vale paani valinud või soovime korraga teha mitu erinevat muudatust. Pane tähele, et spetsi tabeli juures ei ole sul võimalik aga muuta kategooriat. Ehk siis olles loonud spetsi tabeli näiteks ruumobjektide tarvis, siis sa ei saa vahetada, et see võiks nüüd kehtida mehaanika seadmete tarvis. Mõningaid seadistusi on sul võimalus spetsi tabeli peal ka läbi viia. No näiteks kui ma ei soovi näha veergu ruumi kõrgus, siis ma liigun hiirega vastava veeru peale, ruumi kõrgus ja klikin nupul Hide. Kui ma soovin aga näha kõiki veergega neid, mis on peidetud, siis ma klikin nupul Unhide All. Kui sa soovid aga näiteks spetsi tabelis mingit rida kustutada, siis sa valid selle rea ja saad kasutada nuppu Delete. Kuid pane tähele, et kui sa spetsi tabelis vastava rea kustutad, siis kustutatakse ka vastav objekt sinu projektist. Seega on väga oluline tähele panna ja meenutada, mida see Delete nupp teeb. Kui sinu spetsi tabel on mõeldud selleks, et kokku lugeda näiteks objekte oma projektis ja sa kogemata kustutad ära nüüd siit mõne rea, siis kustutatakse ka see vastav objekt, mis selle rea põhjustas siia spetsi tabelisse. Sõltuvalt sellest, kuidas sinu spetsi tabel on esitatud, kas näiteks see rida koondab endas sarnased objekte, mida võib olla 10, 100 või 20, siis lähtuvalt sellest ka kustutatakse kas üks või rohkem objekti. Nii et seetõttu tuleb olla väga tähelepanelik, millal sa kasutad delete nuppu ja millise rea juures. Spetsi tabeli päises on sul võimalik väga lihtsalt muuta ka veergude nimetusi, lihtsalt vali veeru pealkiri ja muuda ära see soovitud väärtusele. Sul on võimalik ka spetsi üld pealkiri ära muuta, näiteks ruumide spets. Ja pane tähele, et kui sa spetsi tabeli üld pealkiri ära muudad, siis muutub ka vaate pealkiri projekti brauseris. Sul on võimalus sarnaseid veergi omavahel grupeerida, valides rohkem kui üks veerg ja seejärel kasutada nuppu Group. Ja seejärel on sul siin olemas nüüd lisalahter, et anda sellele nimetus. Kuid pane tähele, et veerud peavad olema üksteisega kõrvuti selleks, et sa saaksid grupeerida. Kui sa soovid aga grupeeringust lahti öelda, siis sa valid selle grupeeringu lahtri ja ütled Ungroup. Üheks olulisemaks eeliseks Revit spetsi tabelites on see, et sa saad parameetri väärtust muuta otse spetsi tabelis. Kui sa näiteks aga muudad mingi parameetri väärtust, mis on siis tüübi parameeter, siis kuvatakse sulle hoiatus, et sa oled redigeerimas tüübi parameetrit ning vastav muudatus tehakse siis kõikide vastavate alamobjektide juures. Osade väärtuste juures näed sa hüpikmenüüd, osade väärtuste juures on sul võimalik aga väärtus sisse trükkida. Hüpikmenüü ja väärtus, mille saab sisse trükkida. Ja see hüpikmenüü võimaldab sul valida ka eelnevalt sihestatud väärtuseid. Kui ma ei ole seda väärtust eelnevalt sihestanud ja seejärel mõne teise lahtri juures soovin jällegi seda sama väärtust kasutada, siis on ta hüpikmenüüs koheselt ka saadaval. Juhul kui aga lahter, mille sa valid, ei ole redigeeritav, siis see tähendab, et tegemist on arvutusliku parameetriga. Või on tegemist lingitud failist mingi objekti parameetriga. Või vastavad parameetrid lihtsalt selle objektil pole. Meie ruumide spets on tehtud lingitud objektidest, mistõttu ükski parameeter siin redigeeritav pole. Kuna spetsi vaade on tegelikult lihtsalt mudeli vaade, siis on sul võimalus valida mingisugune lahter ja klikkida nupul ka Highlight in Model. Sellisel juhul püüab Revit sulle leida vaate, kus see vastav objekt asub. Sa võid jätkata nupul Show klikkimist, et leida ka teisi vaateid, kus ka see objekt veel paikneb, ehk siis erinevates vaadetes, näiteks lõigetes vertikaalides. Close sulgeb selle. Pane tähele ka seda, et kui sa oled mõne objekti selliselt valinud, Highlight in Model, siis see valitakse ka sinu properties aknas ja sõltuvalt sellest, kas sa oled valinud mingi gruppi elemente või siis ainult ühe elementi saad sa asuda kohe ka selle parameetrite muutmise juurde. Mõnede spetside juures on sul võibolla vajadus kasutada mingi parameetri esitamiseks mitu rida. Et seda teha, kasutad sa rea vahetamiseks vastavas lahtris Ctrl Enter ja trükid järgmise rea väärtuseid. Jälle Ctrl Enter ja järgmise rea väärtuseid. Pane tähele, et sinu spetsi tabel spetsi tabeli vaatena näitab aga esimest rida ainult. Ja kõiki neid väärtuseid näed sa alles siis, kui sa lisad selle spetsi vaate oma lehele. Nii et kui sa peaksid vajama siin mingit parameetrit muuta, pead sa alustama jällegi otsast peale. Samas kui ma valin kogu selle lahtri sisu, võtan Ctrl C ja vaatan seda näiteks Notepadis, siis ma tõepoolest näen, et seal on kolm erinevat rida.